Olmaz diye Hatice'm. Allah! Şaka yaptım şaka. Ayar bakayım. Yok. Sana yok. O zaman sen bununla oynayayım. Ben bununla oynayacağım. Bu kalmadı. Şimdi abisi sen de koy. Maviyi koy, sonra kırmızı. Büyükten küçüğe. En son mavi miydi? Büyükten küçüğe. Büyükten küçüğe. Ne oldu annem? Abi sana gösteriyor anneciğim. Göster abisi. Ver diyor. Bunlar benim. Bunlar da benim olsun. O kadar da değil. İlayda? Ne oldu anne? Ne oldu?